Respected friends, welcome to all of you in the world of Ali Khan's poetry and philosophy. This poetry and philosophy is based on my personal life experiences, and I hope it will put or leave a positive impact on your life. So let's get started. A world asks about the restlessness of my heart. My lips turn to stone before saying your name. My life was filled with 7 colors of a rainbow. I was given these blessings before I met you. The injustices of time has been always haunting my heart. I finally caught the collar of time before time passed. I realized this, and the secret was revealed to me. Life is so beautiful before you believe. Some truth have been lying on the shelves of my mind for years. I will definitely tell some friends before I die. احوال پوچھتا ہے ایک عالم میرے دل کی بے قراری کا. میرے ہونٹ پتھرا جاتے ہیں تیرا نام لینے سے پہلے. دھنک کے 7 رنگوں سے لبریز تھی کبھی زندگی میری. مجھے عطا تھی یہ عنایتیں تجھے ملنے سے پہلے. ناانصافیاں وقت کی تاعمر مسلتی رہیں دل کو میرے. تھاما آخر میں نے وقت کا گریباں وقت گزرنے سے پہلے. ادراک ہوا اس بات کا مجھے اور راز مجھ پہ کھلا یہ. زندگی بہت خوبصورت ہے اعتبار کرنے سے پہلے. برسوں سے کچھ سچ پڑے ہیں میرے دماغ کی شلفوں میں. کچھ دوستوں کو بتاؤں گا ضرور مرنے سے پہلے. Ali Khan's poetry and philosophy too. All the scenes of the time turned out to an illusion. I become suspicious, distrustful of life. سراب نکلے سبھی منظر وقت کے. زندگی تجھ سے ہم بدگمان ہوئے جاتے ہیں. Ali Khan's poetry and philosophy 3. In the clash of thoughts, words get messed up. سوچوں کے تصادم میں الفاظ دست و گریباں ہوئے جاتے ہیں. Ali Khan's poetry and philosophy 4. This memory is also a very unfortunate item. It revives sorrows. بہت نامراد شے ہے یہ یادداشت بھی. دکھوں کو پھر سے زندہ کر دیتی ہے. Ali Khan's poetry and philosophy 5. My heart has been burning for years like a fire. Even if this fire is a light for others. سلگتا ہے برسوں سے دل میرا آگ کی طرح. بھلے یہ آگ اوروں کے لیے روشنی ہی سہی. Ali Khan's poetry and philosophy 6. The sip of patience which I drank, the same fell from the eye like pearl. صبر کے گھونٹ جو میں پی گیا تھا وہی آنکھ سے موتی بن کر گرے. Ali Khan's poetry and philosophy 7. Some hearts are like a burning forest of memories. کچھ دل یادوں کے جلتے ہوئے جنگل جیسے ہوتے ہیں. Ali Khan's poetry and philosophy 8. Indeed, life is so strange. Sometimes it's accidental for someone. It gives no chance and becomes cruel. But at the same time, it gives hell of chances and opportunities to someone else. Knowing about it is so complicated. Every life is changed and unpredictable. Your knowledge which you obtain by the harsh realities gives no healing of wounds, but will make it untreatable fistula. Others benefited a lot by your life and knowledge, but you are the most unrewarded.
Everything is in the hand of Almighty God. In some cases, hope is the second name of begging. But as far as faith is an ultimate option, so have faith and wait. Now I have learned the art of reconstructing my pieces after being into the different pieces, because my story is not over. Ali Khan's Poetry and Philosophy 9. Ever had some beautiful dreams seen by her heart, the price of which her eyes have been paying so far. कभी दिल ने उसके देखे थे कुछ ख्वाब हसीन, जिनकी कीमत उसकी आंखें अब तक चुका रही हैं. Ali Khan's Poetry and Philosophy 10. The whole universe kept calling me. Alas, I have fallen into the trap of hypocrisy of some hypocrites. पुकारती रही यूं तो सारी कायनात ही मुझे, अफसोस कि मैं उलझा रहा कुछ मुनाफिकों की मुनाफिकत के जाल में.